150 bising kaijak maning liata. Mo line si na ma 3ta line. Dalok busa. Omo hingke tini muikwthwng bazar. Iko. Takwlai bosorni kosoi puila falnai nogo to chai paikha kabangma khakjak tini. Iko khabai akarese mobile sima naigra siu tabo ayo tamo hake toni bai khasa sob sujaya kho khabai akarese bawo thusani mobile to boi nai phayo tamungui nok ni muilok abo hangke kolok ni bagai muilok heda iko tebo kabangma tongmani yango bo kabangma nanglai seng tongsio nasikdi iko yango hangke jotono sobai kosoi yango botongo sobai kosoi tei yangke dalok tongo 150 rok kaijak donya rok kaijak omo dalok rok keseng kese khlaika phuibai kya baksa donya rok yang tongkha anai dalok rong no chikon kheno keseng ke phui bai kya tei yango ke mulai rok oro ke mulai rok buting tongha baksa puila ke buting asinin bulai rok chai paijaka tei yango tongo moi masing ni moi baksa no khokleng iko masaya ko omo takwlaini tini no chanai puila gudak khaine ni hindong tini ang gudak songmani kisa phunok nai kisa gudak songmani phunok na muchungo tini ajaga kabangma tongo kosoi bujlui hingke moi masing tini no puila chanai tei oro tongo sobai tei omko mosorok taiko hingke tai kosoi bo rwnai jotono dalogoi songnai hingke aboke kisa srata tongai resiwan tongo tabo ang mono suoi oro granata alu relia obono sobaknai amoni bagai oro tabo kang tui rwnai Kamu renai kisa omono puila songina garanai amon pore mono rasinai tola aming meng pajak hello honey hello Sombra gana, sombra zayako.
berma iko berma re khatabo khe iko karisina se botoi rok rankha ko botoi kari khaina kha tabo khe ang gudak gana moso sai gudak gana ya bebang kebek thangbai ni ko tabo khe ang gudak bai khe botoi ri sinai ke narok bahai nangjak bai khe tini ni video omo muikwthwng kwtal takwlai masingni joto dalokjak ang gudak khaimani bahai nangjak bai kha sadi ke gudak to joton thokjak bai ching tipra sarok khayada ke ang o jaga tabuk last to dhania kisari nai nokni no dhania asa tor thaya ko chiniro amono re sinai iko ang mono suina gana ke iko dhania kisari sinai kisasi dhania ang siwo asak banglia aifano motom drop re sinai ke norok bahai nangjak bai kha sadi tini ni ani gudak hangke paithak jara norok ani video no nai tongma bagui bell icon no hambai tei kwtal video tubuinai norok bai malai finai tini ni bagui asuk nong sinai khulumka।